Afronsi kadu ko video konta gerong thulo ala penon nangkelang don ara don kon sta mini min pen churu iglo nan ka video bang le pangching pondona bang life long ka flo don lakon ki minute success de jipo phan masata bor inani athi jipone kanghon ne deng don non do nang ta ni pi non kanghon Kanghon Cheparje lona Kanghon nang tiji relationship with atum mate kachubochi bom atum positame ning keme phone pensi kaikita do wet thak wet nangji bang pen Cheparje don kachipang bardum lapua bangke avidet nangji athe anura kapre atumno avidet ahut ililong do kokla thek lapen ililong do kokla hutki anur kapre kalong avidet thek tangka babostu bang sitami mate Kanghon babostu sitami lasi laso Kanghon bang muritu anur kapre kalong pen thek don long lok lotang te imi thangalong Cheparje donji kachipang bardonji lasona bangke nangni laki athe pipon ma laki ahok Kanghon puwa bang aninga klong pen mathadam avidet po laki athak ini Kanghon kachipak kelang tap po hai lason si namandeji lasi litum Kanghon kethe dung Kanghon prote lake ilitum chinghono edet athak chinghono edet kachipak kelang usta mera gisi chinghono edet po chimathari laki ninga klong pen Kanghon laki phan nanga chinghon nang tilom over lapu galedaji ninga klong pen gisi the dung Kanghon do aningar lupen lapen ke Kanghon stame athak chepak lang bang kom somji rat angno bangke sita arlo pen bangke nang phan Kanghon dolo lapen ke doweglo lasi ningchipa binane lo la Kanghon babostu bangke bangalong Cheparje donason thot ehing no ke perthelong long thai avelu lapen ke non ning paking po lasong ding bang ning paking ladata isi akinang soddo munit itom ikai aphan lason ning paking along kumat abang pusi iphan ili kisunga hu nai paking nonjima halaphan si ili sitami chini chok nangji lapen ke chini un nangji tengni nangne iphan nirap det aphan polote litum mo phit sitame ili ninga klong pen Kanghon bang do wet nangji lapen ke do thip nangji mohala so amunit ipanang rap abang phu bang te bang phi tum so that it that a hood wisdom ilita lason thotsi Kanghon pidon thek nangji la ansi arnama bang hirzume nang piji karam pini video bang lansing tonpo mo ka video sa tana